Kedamtang Therepo niphai 28 arni Howraghat Sankardev Vidya Niketan School along lo kecharli ahem along chowmein kecho pen ajok apran kedamjoi Karlitang Tanmoy Bora Rongpi a forensic report nonpu anta kelongle rek ajok Karlitang Tanmoy Bora Rongpi api apo atum methang aboha along pherangke amei kangni. Lasonsi Howraghat Sankardev Vidya Niketan School along charlibom oso chowmein kechodunlong pen mate food poisoning kecholong pen Tanmoy Bora Rongpi arta ningkan 13 abang kopai kelangno pen apran damnangjuilo. Tanmoy Bora apran kedam pini arni an abangke ni 18 an plengtanglo. Bonta nonpu anta forensic report kelongle rek ajok Karlitang Tanmoy Bora Rongpi api apo atum pen pherangke amei padopon. Bangso ahut Karlitang Tanmoy Bora Rongpi apo Don Bora Rongpi pen kaningjepon ke neli sopo thidet pen pini arni an abangke ni 18 plengtanglo. Bonta pini arni anta bangso forensic report longlelang. Neli hem along Karbi Anglong SP ta vanglo sitame neli nonpu anta ahok akangsai longle pusi pherangke amei along ningjepon. তাৰপিছত হাওৰাঘাট শংকৰদেৱ বিদ্যা নিকেতনৰ প্ৰধান আচাৰ্য আৰু পৰিচালনা সমিতি উক্ত ঘটনাৰ নৈতিক দায়িত্ব স্বীকাৰ কৰি এটি শিশু অসময়ত অকালতে এই পৃথিৱীৰ পৰা বিদায় ল'লে, যি কাৰণেই নহওক, তেওঁলোকৰ এটা সামান্য ভুল, আৰু যিটো ভুল মানুহে দুবাৰ কৰিলে আকৌ মোৰ ল'ৰাটো ঘূৰি নাহে। গতিকে ভুল ভুলেই, গতিকে ভুলৰ শাস্তি পাব লাগে। এই ঘটনাৰ নৈতিক দায়িত্ব স্বীকাৰ কৰি তাৎক্ষণিকভাৱে তেওঁলোকে দায়িত্বৰ পৰা পদত্যাগ কৰক। Bangso ahut neli sopo atum kechodamvek achau sitame nelitum aphan nangpaklang pon thekthedetlo. Bangso aphuthak Howraghat Police Station along ta lamhoi ta pidamlo sitame nonpu anta ingsai pi thekthedetlo. আমি তন্ময় বৰা ৰংপিৰ পিতৃ মাতৃয়ে আমি অসমৰ জনতা ভৱন, যোনটো আমাৰ দিছপুৰত কাৰ্যালয় আছে, আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ বাসগৃহৰ সন্মুখত আমি আমৰণ অনশন কৰিবলৈ আমি অহা 7 দিনৰ পিছত যদি আমাক কোনো ধৰণৰ আমি ন্যায় নাপাওঁ, আমি পিতৃ মাতৃয়ে আমৰণ অনশনত আমি বহিম বুলি আমি সিদ্ধান্ত আপোনালোকক জনাইছোঁ। Lasi ahokpet akangsai kelongji aphan nelitum ni 7 ansi inghong chotpo. La ni 7 angbong jongsi nang ingsai pi thekthe pulote Dispur along kedo CM aboha alongsi chesong dam nangkokpo pusi Don Bora pen pherangke amei along pen ningjepon. আমি তন্ময় বৰা ৰংপিৰ পিতৃ মাতৃয়ে আমি অসমৰ জনতা ভৱন, যোনটো আমাৰ দিছপুৰত কাৰ্যালয় আছে, আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ বাসগৃহৰ সন্মুখত আমি আমৰণ অনশন কৰিবলৈ আমি অহা 7 দিনৰ পিছত যদি আমাক কোনো ধৰণৰ আমি ন্যায় নাপাওঁ, আমি পিতৃ মাতৃয়ে আমৰণ অনশনত আমি বহিম বুলি আমি সিদ্ধান্ত আপোনালোকক জনাইছোঁ। Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.